Pięknie imprezowali. Nowy czasownik polski. Imprezować. Symbol kultury ludens. Zabawy, rozrywki. Widowisk wesołego zagłuszania niepokojów i lęków współczesności. Bracie, co się dzisiaj tutaj dzieje? Zawiera się mega gruba wiksa. Ej, przestań pierdolić. Ej, co taka mina? Na czym dzisiaj jesteś? Masz jakieś jedzenie jak zawsze, czy co? Tak mocno się dzieje, że? A co? Chcesz coś? Patrz, tu mam piksel kwiatka. Zostało mi jeszcze trochę ketaminy z melta. Ależ kurwa mać. Stary, no nie czuję dzisiaj flow. Jestem tu przecież co tydzień. Albo chuj, dobra, daj mi to. Ostatni raz. Ej, a jesteś pewien, że to jest czysta NK? Nie. Robiłeś testy? Nie. Wiesz, w tym może być wszystko. Niby teraz w większości pigułu jest MDMA, tak średnio w 90%. Ale mam nadzieję, że nie wziąłeś jakiegoś gówna. Krzepa, zależy mi na tobie. Dobrze, tato. Ej, ale sorry, ale chyba mi chodzi. Ja muszę lecieć teraz na parkiet, chodź. Stary, widzisz te laski tam, ja nie zagadam, ale... co? A w ogóle dziękuję ci za to, że tutaj jesteś, bo robisz zajebiste filmy. Jezu, jak ja kocham robić filmy. Przecież świat jest taki piękny, ja... Ej, chodź, idziemy po piwo. No jasne, chodź. Ale weź może sobie wodę. Alko zmniejszy ci empatię, dlatego nie chcesz, co? Tym bardziej, że widzę, że ci dobrze. Wiesz, że to, co teraz odczuwasz, to czysta biologia? Po prostu MDMA uwalnia neuroprzekaźniki. Serotonina, dopamina. Stary, technicznie rzecz biorąc, to jedyne dwie rzeczy, które sprawiają ludziom przyjemność. A tak w ogóle, to wiesz, że przynajmniej raz w życiu MDMA używało prawie 14 milionów Europejczyków? Stary, jak się czujesz? No właśnie, no jakoś tak trochę mnie moli. Chujowo. Dobrze, że mogłem nie brać tej drugiej piksy. Kiedy? Ej, masz porzucić jakieś sianko, bo ja ci wydaję wszystkie pieniądze chyba. Nie, stary, nie pożyczę ci hajsu. Załóż sobie patronajka. Poza tym nie ma sensu brać więcej, bo duże dawki MK są toksyczne. No i najważniejsze, to nie zadziała. Tak w ogóle to spadam do domu, impreza już jest na wymarciu. Powodzenia, bracie, w szukaniu pracy i uważaj na siebie. Pozdro. Naprawdę bym tego chciał.